«Войвыв кӧртлӧн гармония» выставка Сергей Волошинлӧн медводдза асшӧр петкӧдчӧм. Мужичӧй важӧн олӧ Интаын и став олӧм сиис токар уджлы. Кӧрттӧ сійӧ бура тӧдӧ, но со оланінъясӧ эмбур заводитіс вӧчавны неважӧн. Медал тоже. Кӧртыд оз пыр кывзысь. Тэ сійӧс ӧтилаӧ личкан, а сійӧ мӧдлаӧ мунӧ. Но окотитан кӧ, быть велалан. Сергей Волошин велӧдчис ачыс. Мукӧд киподтуя йӧзлысь велӧдӧм видзӧдіс интернет пыр. Медводдза станок чукӧртіс тшӧтш ачыс, сэсся шуис сӧвмыны тайӧ туйвизьын. Туяліс серпаса сваритчӧм, кӧрт кӧдзыда да пӧся дорӧм. Там определённых чертежей нету, правильно? Человек чертит сам, эскизы рисует сам. Сэні некутшӧм торъя чертёж и абу, мортыс эскизсӧ ачыс серпасалӧ. Мыйкӧ сваркаысь, мыйкӧ кӧдзыд дорӧмысь. Ме ни ӧти эскиз эг серпасав, ставыс татысь. Пызанъяс колӧ миллиметрӧдз видзӧдны, чертитны, меряйтны, лыддьыны, пельӧсъяс вундыны. Ставыс сідз, юрысь. Неыджыд мастерскӧй Сергей Волошин паськӧдіс дачаас, уджалӧ заказъяс серти. Зэв этша коли аслыс. Асшӧр выставкаӧ Сергей Иванович торйӧн вӧчис мебель да эмбур. Кык тӧлысьӧн дасьтіс матӧ 10 тор. Когда был «Мастер года», просто случайно пролистывал, проскочило вот это объявление, что... Кор «Мастер года» вӧлі, эг казяв, мый заводитчис. Ме вахтаын вӧлі, звӧнитлі, и менсьым кутшӧмсюрӧ уджъяс вайисны. Роза, коала, виноградник, йӧз тӧдісны, мый ме вӧчася. Корисны, ме вӧчи, сьӧм сетісны. Сергей Волошин выставкаын кӧрт сись дозъяс, рӧмпӧштан, гортса эмбур, ас киӧн вӧчӧм пызанъяс. Матӧ 20 удж. Мӧвпыс Сергей Ивановичлӧн зэв уна. Ӧні Интаса олысьяс вермасны тӧдмасьны тайӧ уджъяснас. Асшӧр выставка уджалас Национальнӧй культураяс шӧринын апрель 12-ӧд лунӧдз.